ole thidu te chi bai le ve kule tun tu ma chuan R15 V3 engine ri nok kan siam do na kan ti nun man thil pakhat kan soi lo kanga ti hian workshop atanga lak chu an le workshop ni mela Yamaha dealer ada Yamaha dealer khoming chu ko soi lo wanga thainga mosa an kola part cha chop te ngai wangin yang khan chuan alak chuan hilare lo wa ari hi adu thula sam lo wa cheng sing hi aseng to a ari hi ri nok ala om tlat ani ari kan ngai thapho dang o alu lampanga hian ser hi om ta mo ri nok engine sap ma pon ri thowa chu kan ti the mo kan re do chi dang o Storing apa yang siat tam tahu me. Ari cer me. Chuanin touch housing hi an khoi ching ka zong ka soi lo me nga. Touch housing hi an thak boka touch housing thak a chuan rile arina le ma ka ti khop mai boka a video tang chuan ari a zong hi hriat a haramo a vuri wang hian engen yang lir thei ridik lo te khami ron thona khoilama ange rik alulama ange lai hola ange helama ange ti kha a hriat to lo thina kalai kha boi thak thina mo ani na che khain thila har thina ni cheng sing ni bor vel in sen to na chuan anei tu tan chuan enge riru na ve du don in ka sia e po ka ta ni ta se helai a ridik tur khan chua enge helai vel po ridik lo amani ka chuan siam thamei se kan lo ti ve ni chumo nge an siam theilo ka se to bik lowa atinga ina an se to ngang lo nge ka se to bik lowa khalai ka chu cheng sing hi senga tai nok la chuak pui kha chu alom om don lo ni mo lai te chu kan soi ve ni chu hei hi headboard hi kan khoi ngai do na kan siam tha thei tura ngai la eng bearing tenge thalo kha en chole ngai do na bearing lo chok te polo thalo am ti te kha en ngai do ni chu ti video meron thona tiang chon ri cher oma enge thak nga yang ti khaminon zo thin in oma hona check phot lo chuna hriat lo ni o eng tenge thak ngai ti kha ni om nual theya ni claim thil pak ni khatlek thak ngai te pok om theya ka tiang kha ni o hon phot angai kam hriat thim dan tur chon hon phota enge thalo kha hriat chau ni o kan check chawang o ma sabera chuan kulen kan drain phot ang hei helai hian a block malam panga hian hei kulen drain na tania egan het phonanga kulen kan drain ang o ami het thlona khan aron pho chuak phut don lowa radiator chin hon khan na doin rong ko chuak le ni o thadoin rong ho chuak thei o te kan honga aron ho chuak thadon ni chuan am pok mi drain na khachu helu le me tur ani chuanin radiator hi kan la thla photang o ti lai mi ho hi kan phelanga le ma son na ta om boka heng la rubber lai ve do pakhat ti he je khu phei tu pokham to lo ni hi mata khati chu hei la hin na ten number 10 kila chuanin anoi mi hi
kil lo bok ani kil na te chu ti kim ve le sam zelila thei kan siam nei hi chuan mo ti khan radiator chuan la thla chu ni bai an chiang lo bang lir thei kan sil hianin a radiator zone hi a phu na kho na dau chi khang na daw kho mi lo tur ani lai hi kan phu du ni pon a kho na lovin phu ser tur ani hu phu thlep nual to mai lai chung hi nem mo ti chuan an nexa chuan hei water pump om na lai kha kan thel thlang hei hi her tur ania hei hi kan heranga hei hi kan her lenga chuan hei so khat ni thum tam pot thanang nat kan phela hei helai kan po thon dong khan hei he ting kulen hi rong kal ta ni he ta kal le a hei ta hen lut lang thla a ta chon ku da block a lut thale ta kan po thon dong khan kulen tlem song ron la bodona ti khon chotol khula da sam tur ani chuan lai nat pakhat hi full tight to lo di boka hei radiator chin hi common lo khop me chi no bo de ate nei du pa kan thit so je lang a thei ang garon tilang anga a song jong kha chuan ku tha in dai si lo wa te khan a thlon lai tur kha karon soi pa jal thawang hei ta number 8 oma ta number 10 ta number 10 anh nghe dài duy tôi bỏ thằng tụi đó lại bỏ hey cô lên nuôi mèo cô water pump oil seal hi achia a chete la ni me hela ya shin dei na san tu thum lo mo water pump oil seal chete la ni me lo lampang engine oil hi kan drain chin to chunga yang kulen lu thlatel to em ti kha enangai don ne ku en hu thiam em asing noi me hian water pump bearing hi ni telem hei chau hi lo ni theya ti hian reivak lo kan start chinang rei do kha chu chi lo kulin tel lo chon mo uluk dang kan ngai thla a hei hi hup tel lo chon mo ari kha ron lian ro sia ron video pa thei chi lo wa ari chu zi om do ma se ri cher chu om thowa rocker arm bearing bu kriang do han ri cher chu om thowa ma se tlem chu na a zia oma hi bearing le oil seal thak ngai don ni hemi chung hi thia vek ngai don helai kan en hemi thia ma kan en masak na chan po entin na ari dik lo kha chu helai ari dik lo hi hemi bearing awang chau hian om thei bok ta ni mo hemi bearing awang chau hian hemi bearing chau hi lo ni theya chu wang chuan ain ta tol te a khatianga en kha ngai thina ni entir na hemi chau hi lo ni ta se helam pang lo khoi ngai mi lo ta se hemi thla khan di khan thamei do na ol sam do ni mo ma se kan tinunga gan hu phui ve ga la hi toy te chu ngai tha sinang hei ari hi aron na ta a tho hi lia lutu ko mo chu ari chel chu kan na siam ele ma po he da po ri chel siam du lo mani ri chat soi thiam che lo hei water pump oil seal hi to phiana an janui ni bearing bo khu ku kan hu thiam em kulen ni na bo ve ka ni hi thalo nge don chang chuan mo ari hi nei ti pa pon te
chỉ thil chỉ riang đầu tiên mà hi tui na pol kha chuan kan sa thiam mai ang te khan soi du poi mo dok me pakhat kan ya hei helai hian oring om thowa hei helai kulan du na hian mo helai phui that phui ngei nga ya ali kharem lo ni bon ta ve zo thi ngai tha ta e bon hi an lo ta sal tu helai akwa hi hei akwa hi zau tho na nga alo in no do tu me ya I ta le lutuk ali thlau wanga ta le lutuk pokha I ti lo tu rani atok siat ve ngai khop me chon hai kara hin lik thei boka le poem bon turu ma do boka katia choi sil tur ka zon wang sim lam ni loin hey hey kan hong dar do na enge apart ngai tu phot te po ngai nga eng nge thalo eng nge thak ngai don I real ri do te ngai don em kha siat lo ta ni hela hey ka siat angin furania ru su rang box mo chu wang chuan in chung lam panga kain la lu ta in chung lam panga kain khoi chun zo manga in chung am riang ai pon ti khan him do in om thei don ni in chung na ma kan khoi chun zo mang ole tul na wangin in chung na ma so kain la lu fela a tul hi zon ti hian in chung a heng khala lut mai thina ma ti son he so kan thiat chawanga enge thalo kha kan en don ni thiat la charang video hi a sei dok mai theya ka sai do wa a tul da na zerin poi mo lai kha karon tilang ze langa lugnam galo en don ni chi da soita kan khan a that lo na pakhat kan pu chuak phot to bearing hi chenge ngei do na water pump ol sil thak ngai don boka chuan he ta ri lo ma he ta ri ho kha ngen ni kha kan thira kan hret ho do na chuan engine oil so drain chin na ngai boka kan drain nga kulei na pol toim ti kha kan chian boka nga lak chuana la rei lo tia a siam tir na hmuna tangin ma se eng tiang nge a khal chu ka hriat pui lawa alo nual to mai thega engine oil lampanga po var phuk emo ka teng te po kham to mai thei kan en chho zelanga kan hre chho zelang hey he cover chun la thla thil pakhat lo kang cho hey so tilama son kina karun tilanga oil kharong kal chowa ta hinaron tlanga chun ta khon khudrang khona ron spray ta ni mo rocker arm te kem safa te a he thowa birung sang han spray ta ni chunglama oil pump so hi ala sing chi lo sing do khu kan hmuem khu thil poi takala khoi lo tura ngayang khai siat har chon thil poi do thlen le thei do ni engine oil a coolant lu kha chon mo kan siat vek kha khu coolant pol nual to don ni engine oil a na sa tak chula ni lawang ma se engine oil hi pot do phuk to ka ring kimol chu ni chuanin ini ta timing akan da lokang hi marking kan ita zone chho chia ngil takam sun timing ni tapet clearance kan en lokang clearance su pangai fia filler gauge sin nakina kan chekanga clearance dik lo te chuanin heng lai vel kan thi kan engen yang rocker arm te kem shaft te kan nak thak dong khan timing a hin da nge tur ni timing a kan da ma sanga chu ti lai vel hi thi thak chau tu chuanin hei khu china karon ti lan kha khu lai ko khu kan muem akwa khu te me hei lai ti hi bon te kai du li lu e ku he mi hi ka sei lu zo ka chu khu ku khu te lu tu ka in block na san sa sang me ni chung lama oil pump so ma se ku lai kon block tu engamo
alom chuan poi em don ni khu kan fit le ma chuan atlang thang e thalo kha chian nge tur ani coolant hi alu engine lampanga alu thak nem lo be sei potela coolant alu thak nem chuan tuia tam chuan mo coolant chu tui ani kha block te na tuara block te hei block te hi athar kan manga nga tinge o ka ti an siam ma sakna hiang an check lo man le on thia pa hian seng nem to mai siamo block vel la tu lo tur angai la oil hi lai veli kan na thapho dang oil hi kan drain anga enge an a condition turang te pokha la hriat doni oil thar oil filter thar tiang kha ngai le ton angai man chi don lo reng hi heta hian head cover a hian ku kan hu thiam hring ku coolant chung ma poron thleng chho nel nual ani poi thi mang a chuanin thu sama chuan water pump ol sila po hian genuine man ram apoimo genuine chu ka hriat sualo chuan sang khat le mi tlem man ani ta a genuine lo ka zali zanga vel in oma genuine man ram genuine om tura ngai la chuan lai bearing thei kan thlak tel ngai don boka chuan hei kan thiat thlanga VVA lam pang rokat am bearing te hi enge an don ni ato sikam hrianga VVA ne na lei kop khanga ya sang sari chuang manania helam pang rocker exhaust side hi chu zaruk somnga ni ta chuan camshaft bearing lian hi ron som tel ta sang kha zaruk somnga velania chuan camshaft bearing te kha chom tel lowa camshaft bearing te po so la chuak ve kang 6001 a size kha 6001 hanga water pump bearing hian 6000 ma 6000 6000 ni chu mang vela ni part a genuine vek kan ngai tu photang hei kan thia tanga engteng thlak ngai don kha kan an choleng o helai na thi loose don kan ke chon tensioner hi ka suit ma sangai lo mo helai hian number 17 hian lo loka chuan number 12 in hi her thol zo anga mo chuan tensioner hi helai ya ani ata ka chon ti lak thak her po hi angai chi lowa helai herlet kha ani me ya mar chu helai hi a chep tu ka screw va elo her tur khan mo chu bang chuan hei hi kala thata ni chuan timing chain condition kan enang timing chain chu tharan mang ve nge ni jinang khoi pa hian ma hei ti bangin nem lu thelo ke pala thal tu very good timing chain chu chuan hela hi kan la thlanga timing chain hi hei khai lo khai ri na tur kha in ria di do boka lai kan phel sok potang phel vek photanga helai vel hi chon patho hi inspection kan nei am saf le rocker arm VVA vel chu kan thla fela uluk dam kan cheka an siam tir masak memo khamin hu thowa helam pang hi chun thlaka rocker arm exhaust side kha chu lo la buk le lowa la tha chon saf po tha chuan camshaft fi atharan mangem ka hret si alawai hei ka hrufai to zoka helai oil vel lo mom tu po kha poput beima camshaft bearing hi nge andon hriat lo hi atharan mangem ka hrelo zo photanga yang chuanin VVA lampang rocker ani tani chuan VVA intake rocker arm lampang bearing le
exhaust side hi ai nak mi lo ma hi kan no hriat ve me tan exhaust side lampang bearing hi he a bial len zong hi a lian zoka exhaust side lampang hi mi bol hi mo te zok ani chuan hei VVA chu lo ni ta VVA bo la zi om hala tha hi helai rocker helai bearing hi abu khan lampang hi ka soita kang khan VVA side lampang khan ni ta hei VVA hi intake rocker arm khan ni ta helai bearing abu khanin hi thar mana lo ngai ta thina intake rocker arm lampang thar hian VVA hi ken tel wang khan aman kha to ta thina sang sari chung lampang khalo ni ta ni rocker arm chau hi le tur chom sela thil to tur chu ni chuang lo ani van nei thak takin van nei thak takin bearing lo la that lo buk chete ang po kha kala feel lo wa lom om khop mai phot mai na mo lom om o chuanin some bearing so kan la chuak le feel hi smooth lo wa buka bearing thado do kan mang kha ti tlan nu sia amai na siam tir to niang so lai vel engine al pasa papu me so em poni se kan la chuak nga kan en lengo kan thing le vel nga mo bearing a genuine kan mang lo so tan chin te nei a ri do so me a sia tham lawang video chang chuan mo eng poni se alom om khop mai VVA lampang a chelo chu kalom pui khop mai sing do na kal ngal do na mo ole hey so tilai bearing kha la chuaka thalo khop mai bearing hi mo bearing engmo mai man ve chi lo ti na chon mo bearing quality thado ngai I dealer a hian an call thina amana to chuang lo dealer a an kolang hi lei rama tha om ngang lo chuan hei 6001 size ania team ken ang thei man rama tha ai tha kang theni chun alomam nei hleya chuan hemi kan lak chuan man ro jong chu hei helai more ti dang kha thiam ve ngai ta mo chuan hei no tot nan mo hi po nan hei man ro to do kha ngai em chuang lo ni chuan thak ngai chu hi kan thak anga water pump oil seal le water pump bearing thak ngai ya engine oil filter vel thak ngai engine kan train kan en lenga enge condition chuanin kemsa fa hian kemsa fi chu ala tha thaka ngai lufa hi aman za hredu tan khan hemi bearing lian hi nen hiaring kopat ajenui na thar kha sang kha zaruk somnga manani he lampang hi atharan mang em ti kha kan hriat phot anga ya atharam man lo chuan hemi bearing po hi kan thlak lo nga chu thlak ngai chu ni pakhat bearing pakhat hei lo tel ta se pahni bearing pathum le water pump oil seal chu thalo ni ka soidu pakhat thil poi mo do chu enge liu thei siam a chuan a thalo hriat thei te hatiang kha poi mo lu tuka a thala nge siam thiam ba khan inspection lai khamo tin chu ba ka thria thlak pa hian a nge thalo ti hi en pa ze la tha a thipong po thria thlak mop kha a fu ber lo ni chu hei te po ni taka chuan a hma in an siam a han lo chik ta se alak so na la rei lo he ali la hi lo thalo lo him lo sa ti ha chiang renga hi lo thlak ta se lo thlak ngal ta se mo
tuna hian thil poi ni block lampang hi a khoi ngem a hriat lova engine ol hi kan train anga khoi lo tura ngai phot ang be sei phot ang thiat ka sei du tak chu thiat thak pa hian a thalo lai hi NTM pa kha apoi mo lut tu kani hei oil chu kan drain thla khu poput mai ni dealer a Siam tirna tanga alak chua atangin oil hi lamang rei lo khop maya car khat le tlem vel ba kalam hang lo ni khu khuti khop khwan chop thei ni rei tak thak to lo ang mai ni khu ngatige pot phut kan ti chuan tui tel wang kha ni ta ni tui tel wang ania chuan hei thil poi mo do pakhat ka soi telanga engine kan full down ta ni engine kan full down ta a kan full down changa oil kan thun ma sak ber kha chu man rei mi lo tur ani ta po hian kan reina hei hi ka ti fai to zo ka hei oil filter thuru ka ti thin khamo hei a block vek chuan chungna ma oil pass hei lo ani hemi thu hian oil pump khana hi lo drop khop maya engine center a hian bon ta ngai thina chung vela chu engine oil full down zo a engine oil kan mana kha man rei lo tur ka ti na san chu ni ta ni ka ni khat velek te mang ila du thu sama chuan mo chuan atharin thak leila du thu sama ni chulai chu kan soitel ni se chuan thil pakhat poi mo do kan engine oil kan thak do na kan reina engine oil chu man rei chuan lo dum thin ta ni tlang poin kan hrianga alo pot phu te mo enge kulan eng mo kha ting kha atel ni chuan water pump kulan mang chia radiator mang chia liquid cool engine hawa khan water pump oil seal te khading lampang kha khami lampang problem kha ni thin ti kha riela khalampang kha check vat kha athani chulai chu kan shedon dia khu kan reina khwan tukuna ron kala nat lawa ron far tur chu vak to lawa an hak wanga coolant lut na sa phei chuan tikhuan sing khan rom pol thin ta ni khatiang khoba pol to a chom block te hi effect lang puya tunami a hi chuan block sound engine ri kan singa block sound lampang pola omlowa a hun taka aron lut ti la kan soi sual omlove a block chu la effect lo tur ngai phot tila ti hian ka khat bor vel lek engine oil le oil filter amana kha athar thak le vek ngai do ni anei tu pa ka zoa min hril dan chuan ngatinge zona ka zo thoni ke man a het te chung khoitel ngal me lo wa chu ting man za za senga chung ka te a het kan khoitel lo tin min chang ate a het kan khoitel lo an te ma se rocker arm bearing an memo hakena rocker arm bearing thar an ji na kha om tho box rocker arm bearing rocker arm he rocker arm exhaust side lampang hi atharan thlak tho si karin dan kan soi ve sim sim ma he lampang hi an check vek tho nga lampang po chata ni enge adi smooth vek tur kha an Siam thei lo niang katita ti meng mo kawa rin chet wang lam mi lovin a het kan khoi tel lawan tia ma se rocker arm vel athak ngai kha chu an thak tho se chu su ni ka ngai da na chuan enge thak ngai kha an se to lo niang kan ti ve ni chu khu engine khu en wang te khu en wang da khu sing lampang da urong kai tlat mai mo khu len chu tel chiang ni ti kha chiang ni ma se soita kang khan alana salova soile soi nu ana sa chuan aron sing thlapup pup mai mo ti hian a block chu la effect man lo tura ngai la ti hian a parte kan ngai tuanga thatawin kan chuat hei tura ngai ang